وإلى روح سيدنا الشيخ أبي بكر الشطا وإلى روح شيخنا لك عبد الرحيم أحمد وشيخنا لك ميمون زبير وشيخنا لك معروف زبير وشيخنا لك عبد الملك لقاني منان وشيخنا وأبينا لك محمد جواهر بأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وأعاد علينا من أسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى دلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه وبالسند المتصل إلى الإمام المؤلف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wasunna as-sujudu wasunna fis sujudi wad'u anfin. Wasunna lan tin sunahake fis sujudi ing dalem sujud. Apa sing disunahno apa wad'u anfin, apa nyelehno irung. Apa wad'u anfin nyelehno irung. Bal yata'akkadu balik dadi kukuh. Apa ikilah wad'u anfin fis sujud. Bal yata'akkadu balik dadi kukuh apa wad'u anfin ai fis sujud. Li khabarin krana anane hadis sahihin ingkang sahih. Wa min samma lan saking arahe mengkono-mengkono li khabarin sahih. Hadis sahih yang nerangkan tentang kesunahan meletakkan hidung saat sujud dan sunnahnya itu muta'akidah, maka ikhtiro dipilih apa wujubuhu, apa ikilah wajibe wad'u anfin. Wa yusannu lan den sunahno apa wat urukbataini nyelehno dengkul loro awalan ing dalem kawitane mutafarriqataini hale dipisah-pisah karone awalan ing dalem kawitane mutafarriqataini hale dipisah-pisah karone. Jarak antara lutut satu dengan lutut yang kedua itu berapa meter? Qadra sibrin, kelawan kira-kira sekilan, sejengkal. Qadra shibrin kelawan kira-kira sekilan. Nek wis bar dengkule thumma kafaihi mongko nuli nyelehno epek-epek lorone musalli. Thumma kafaihi mongko nuli epek-epek lorone musalli hadwa mangkibaihi hale nganceri pundak lorone musalli. Hadwa mangkibaihi hale nganceri pundak lorone musalli. Rafi'an hale wong kang ngangkat dhira'aihi ing lengen lorone musalli, ing dhira' utawa ing apa ya, lengen tangan lorone musalli anil ardi saking bumine. Wa nasyiran lan hale beberno asabi'ahu ing pira-pira drijine musalli matmumatan hale dikumpulno lil kiblati maring arah kiblat. Setelah itu summa jabahatahu mongko nuli nyelehno bathuke musalli wa anfahu lan irunge musalli uliya diselehno ma'an hale bareng. Ma'an hale bareng wa tafriqu qadamaihi lan disunnahno misah delamaan lorone musalli qadra shibrin kelawan kira-kira sekilan
qadra syibrin kelawan kira-kira sekilan, wa nasbuhuma lan njejekno karo-karone qadamaihi muwajjahan hale diadepno utawa muwajjihan hale ngadepno asabi'ahuma, muwajjihan hale wong kang ngadepno asabi'ahuma ing pira-pira driji lorone qadamaihi, diadepno lil kiblati maring ala kiblat, wa ibrazuhuma lan den sunahno ngetokno menampakkan memperlihatkan karo-karone ikilah asabi'ihima min zailihi saking pucuk sarunge musalli, min zailihi muwajjihan ale wong kang madhepno asabi'ahuma lil qiblah, wa ibrazu malan den sunano ngetokno karo-karone napa wau qadamaihi nggih, qadamaihi diketokno aja dilebokno min zailihi saking pucuk sarunge musalli, min zailihi saking pucuk lorone musalli. Tentunya ini berlaku bagi orang laki-laki, bukan perempuan. Nek perempuan ya batal. Ini menerangkan tentang kesunahan saat sujud. Yang pertama, meletakkan hidung itu bukan bagian dari kewajiban saat sujud menurut madhab yang kuat di dalam, menurut pendapat yang kuat di dalam madhab Imam Syafi'i. Tetapi ada sebagian pendapat di dalam madhab Syafi'i yang disebut qaul mukhtar, ya, mengatakan wajib meletakkan hidung. Kenapa? Karena hadis sahih menerangkan bahwa, ini riwayatnya Abu Dawud, menerangkan bahwa meletakkan hidung itu bagian dari sesuatu yang sangat dianjurkan saat sujud. Tapi pendapat yang kuat mengatakan tidak. Kenapa? Karena hadis lain mengatakan bahwa Rasulullah hanya diperintah saat sujud meletakkan 7 anggota. 7 anggota itu tidak ada satupun yang menyebut hidung. Makanya ini pendapat yang kuat, hidung bukan bagian dari sesuatu yang diletakkan saat sujud. Kemudian kesunahan berikutnya, teknis sujud. Teknis sujud yang baik, yang afdol itu begini. Pertama, yang diletakkan terlebih dahulu itu kedua lutut, bukan kok kedua telapak tangan, bukan kedua telapak tangan. Jadi turun lutut dulu, kedua lutut dulu, lututnya agak diberi jarak sejengkal. Ojo terlalu ombo, kayak ombo gagah, ojo. Jangan terlalu lebar, jangan dipepetkan, tapi dikasih jarak antara lutut satu dengan lutut yang lain itu sejengkal. Mutafarriqataini qadra syibrin. Setelah meletakkan lutut, baru meletakkan kedua telapak tangan, ya, kedua telapak tangan sejajar dengan pundak. Kemudian dhira'nya ini dhira', lengan tangan ini diangkat dari tempat sujud. Jangan begini sujud itu, kayak kewan jerum. Jangan gitu, itu mukhalafatul afdal, mukhalafatus sunnah. Sunnahnya itu diangkat dari tempat sujud. Nasyiran asabi'ahu matmunatan lil qiblah. Jarinya jangan begini, jangan dibuka, tapi dikumpulkan terus dihadapkan ke arah kiblat. Baru setelah tangan selesai, urusan tangan selesai, baru kemudian dahi sama hidung diletakkan bersamaan. Kemudian kakinya dipancatkan ke telapak kakinya, jangan sampai tertutup sarung. Sunnahnya itu dibuka bagi laki-laki. Jarinya tidak telapak kakinya dikeluarkan dari dalam sarung. Kemudian jarinya dipancatkan, agak diangkat, diarahkan ke kiblat ujung jarinya. Berarti mancat ngeten toh, madhep kiblat.
wa ibrazuhuma min dzailihi. Pun ini sujud yang menempati teknis yang paling afdol, yang pertama. Ada juga pendapat yang mengatakan nggak harus lutut dulu, tangan dulu nggak apa-apa. Tangan dulu nggak apa-apa. Lebih-lebih bagi orang yang tidak kuat nggih, misalnya dengkulnya ana udune. Dengkul dhisik ditekekno isa-isa jebrot iku udune. Tangane dhisik harus dengkule alon-alon. Utawa wong sing wis dengkule wis lara kabeh ngene iku. Ora iso dengkul dhisik, iso toklek temenan dengkule. Tangane dhisik biasane nggih. Pun wa yusannu fathu ainaihi. Wa yusannu lan den sunahno apa fathu ainaihi, buka mripat lorone musolli halata sujudi ing dalem tingkah sujud. Kama kaya perkara kaulahu kang ngendikane ing ma sapa Ibnu Abdissalami sapa Imam Izzuddin Ibn Abdissalam wa aqarra lan ngakoni hu ing ma kaulahu Ibnu Abdissalam sapa Az-Zarkashi Imam Zarkashi. Wa yukrahu lan den makruhna apa mukhalafatu tartibi nulayani urut-urut al-madzkuri ingkang wis ditutur wa adamu watil anfi lan den makruhna ora nyelehno maring irung, karena hadis sahih mengatakan bahwa meletakkan hidung itu sunnah muakkadah, maka ketika sujud hidungnya tidak menempel di tempat sujud berbuah hukum makruh, irungnya ya ditempel, nek gak ngono makruh. Terus kaifiyahnya, teknis sujudnya itu yang paling afdol itu tadi lutut dulu, baru kedua telapak tangan, kemudian dahi sama hidung diletakkan bersamaan, kakinya dipancatkan, ujung jarinya dihadapkan ke kiblat. Kalau tidak begitu berarti berbuah hukum makruh. Gak ngono. Makanya wa yukrahu mukhalafatut tartib al-madhkur. Pun kesunahan berikutnya wa qaulu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Lan disunahno ngucap subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi salasan kelawan ambal kaping 3. Ngucapno fi sujud yang dalam sujud lil itibai krana anut Kanjeng Nabi. Ini juga bagian dari kesunahan ketika sujud membaca tasbih subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wa yazidu lan nambahi sapa man wong ngarra kang wis kliwat sapa man nadban kelawan sunnah. Orang yang sudah lewat itu isinya imam mahsurin sama munfarid. Man marra, orang-orang yang sudah terdahulu dibahas itu, yaitu orang yang sholat sendirian atau imam jamaah yang jumlah jamaahnya tetap dan mereka rela ketika dibikin panjang. Nambah ini ke Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu. Allahumma do Allah laka dateng Tuhan sajadtu sujud sinten kula wa bika lan kelawan Tuhan amantu iman sinten kula. Gusti kula sujud namung dateng panjenengan, kula iman ugi namung dateng panjenengan. Walakalan dateng panjenengan aslam tu pasrah sinten kula pasrah nggih namung dateng panjenengan, mboten dateng sinten-sinten Gusti. Sajada sujud apa wajhi wajah ingsun lilladzi maring zat khalaqahu ingkang dadekna sapa alladzi ing wajhi. Wajah kula sujud dateng zat ingkang damel, maksude ya ora wajahe tok, ya sak awake. Min itlaqil juz wa urida bihil qul, niki namine majaz. Wa sawwarahu lan nggambar sapa alladzi ing wajhi. Wa sawwarahu lan gambar sapa alladzi ing wajhi wa syaqqa lan nyuwek sapa alladzi sam'ahu ing pengrungone wajhi wa basarahu lan peningale wajhi. Uliye gawe ule ndamel ule nggambar ule nyuwek bihaulihi kelawan
rekane ikilah alladzi wa quwwati lan kekuatane alladzi bihauli kelawan rekane alladzi wa quwwati lan kekuatane alladzi tabarakallahu ahsanul khaliqin tabaraka mundak-mundak berkah Allahu subhanallah ahsanul khaliqina zat ingkang bagus zat ingkang damel ahsanul khaliqina bagus zat ingkang damel. Kesunahan berikutnya saat sujud adalah membaca tasbih 3 kali subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Bagi orang yang sholat sendirian atau imam yang jamaahnya itu jamaah tetap dan mereka rela ketika sujudnya dipanjangkan, disunahkan menambahi ini setelah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi 3 kali. Allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Wa yusanu lan den sunahno apa iktsaru du'ai ngakeh-ngakeh ndonga fi ing dalam sujud. Disunahkan memperbanyak doa saat sujud. Dengan doa apa? Doa apapun, baik doa yang ma'thur maupun doa yang ghairu ma'thur, doa yang diajarkan pernah dilakukan oleh Nabi maupun doa-doa yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi. Minta apa saja terserah, sepenting bahasa Arab ya. Sujud donga bahasa Jawa ya Gusti mugi-mugi jenengan ya batalah salatmu, penting bahasa Arab. Doa apa saja terserah. Nah tetapi yang afdol itu doa yang waroda anin Nabi, doa yang pernah warid dari Nabi. Sebagian doa yang kualit dari Nabi itu apa ini? Wa mimmalan ku setengah sangking donga waroda ingkang kelaku apa ma fihi ing dalam sujud. Allahumma utawi donga Allahumma inni a'udzubika biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa a'udzubika minka la uhsi thana'an 'alaika anta kama athnaita 'ala nafsik. Allahumma do Allah ini temen sedene ingsun iku a'udzu nyuwun perlindungan sinten ingsun biridhoka kelawan ridho Tuhan min sakhatika nyuwun perlindungan saking bendu Tuhan. Ya Allah saya memohon perlindungan dari marahmu, dari kebencianmu dengan ridhomu. Wa bi mu'afatika lan kelawan paring kuwarasan Tuhan kula nyuwun perlindungan min uqubatika saking siksa Tuhan. Saya memohon perlindungan jangan sampai engkau siksa. Saya mohon perlindungan dengan mu'afahmu jangan sampai engkau siksa. Wa a'udzu lan nyuwun perlindungan kula bika kelawan Tuhan, kelawan kawelasan Tuhan mingka saking bendu Tuhan. La uksi orang ngitung sapa ingsun sanaan ing pangalembono ing pujian alaika ing atase Tuhan anta kama asnaita ala nafsik. Anta utawi Tuhan iku kama asnaita kaya uli yang ngelem Tuhan ala nafsika ing atase zat Tuhan. Iki nek nonggon apa jenengane nek nggon kitab Ihya anta kam asnaita iki jumlah mubtada khobar. Jumlah mubtada khobar iki. Mboten kok nafsiri alaika, mboten kok anta alaika, alaika anta mboten ngoten. La uksi sanaan alaik anta kam asnaita alaik. Anta kam asnaita ala nafsik itu jumlah tersendiri di nonggon Ihya ambian diterangkan ngoten nggih ten Ihya Imam Ghazali. Allahumma do Allah ighfir mugi ngapura Tuhan li dateng kula dzambi ing dosa ingsun kullahu yaskabane dzambi. Ya Allah saya mohon ampunan, saya memohon agar engkau mau memberi ampunan kepadaku atas dosa-dosaku semuanya. Dikahu lembut-lembute dzambi wajullahu lan gede-gedene dzambi.
baik dosa yang kecil maupun dosa yang besar. Wa awwalahulan kawitane dambi wa akhirahulan akhire dambi. Wa alaniyatahulan ngedenge dambi. Ngedeng itu dosa-dosa yang tampak. Saya juga mohon perlindungan atas dosa-dosa yang pernah kulakukan secara terang-terangan. Wa sirrahulan rahasiane dambi. Begitu juga saya memohon ampunan atas dosa yang pernah aku berbuat tetapi saat tidak dilihat oleh orang. Kala ngendika sapa Imam Nawawi fi Raudhah ing dalam Raudhah, ing dalam kitab Ar-Raudhah. Ngendika ngeten, tatwilus sujudi afdalu min tatwilir ruku'. Tatwilus sujudi utawi ndawakno sujud utawi nyuwekno sujud, memperlama sujud iku afdalu luwih utama apa tatwilus sujud min tatwilir ruku'i tinimbang ndawakno ruku'. Min tatwilir ruku'i tinimbang ndawakno ruku'. Pun rukun selanjutnya wathaminuha utawi kaping 8 arkanus shalah iku julusun iku lungguh bainahuma ing dalam antarane sajdataini ayat sajdataini tegese ing dalam antarane sujud loro walau fi naflen senajan ing dalam salat sunnah alal mu'tamadi ing atase pendapat ingkang digawe tetanggenan. Rukun berikutnya yang ke-8 dalam sholat adalah melakukan duduk di antara dua sujud. Duduk di antara dua sujud ini sebagai rukun sholat secara mutlak. Mutlak artinya baik sholat fardu maupun sholat sunnah. Hanya saja kalau sholat sunnah itu ada perbedaan pendapat ulama. Di internal Syafi'iyah mengatakan duduk antara dua sujud itu menjadi rukun dan ini pendapat yang kuat. Tetapi ada sebagian pendapat mengatakan sholat sunnah nggak harus duduk di antara dua sujud. Yang penting dipisah. Yang penting dipisah. Meskipun nggak duduk, boleh dipisah nganggo apa? Ya sekedar mengangkat dahinya dari tempat sujud dikit terus sujud lagi wis sah. Sebagian pendapat yang di internal Syafi'iyah khusus salat sunnah nggak harus duduk, tapi pendapat yang kuat yang kita ikuti tetap harus ada duduk di antara dua sujud. Wa yajibulan wajib apa Allah yaksida yen to ora nejo sapa musolli. Allah yaksida yen ora nejo sapa musolli biraf'ihi kelawan tangine musolli to ngangkat sirahe musolli ora nejo ghairahu ing liyane julus. Disyaratkan saat melakukan duduk di antara dua sujud itu ketika dia sujud bangun dari sujud itu jangan sampai niat selain duduk di antara dua sujud. Lah apa mungkin wong arep linggih kok ora niat arep linggih? Mungkin mawon. Contohnya ngeten. Mula falau rafa'a mengko lamun ngangkat sirah sapa musolli fazian hale kaget iku mbok waca fazian ya kena, fazaan ya kena. Nek mbok waca fazian jumlahe terkipe dadi hal. Nek mbok waca fazian terkipe dadi maf'ul li ajlih. Nek fazaan krana kaget, fazian hale kaget. Kaget sangka napa? Min nahwi las'i aqrabin, saking upamani dientup kala jengking. Piye ngene iki? Sujud ana kala jengking, dientup kowe. Kaget tangi saka sujud. Terus akhirnya walah lungguh sisan di antara dua sujud. Ya gak sah ya. Lungguhe maksudnya gak sah. Duduk di antara dua sujudnya gak sah. Kenapa? Karena dia tidak berniat. Tidak berniat apa? Tidak berniat duduk kan? Wong krono kaget bangun dari sujud karena disengat oleh kalajengking, dia bangun dari sujud mengangkat kepala. Artinya kan dia duduk. Lalu tiba-tiba saat duduk dia begini, ya udah sekalian duduk di antara dua sujud. Ini duduknya tidak sah. Kalau tidak sah, apakah berdampak sholatnya juga tidak sah? Tidak. Sholatnya bisa sah asal dia mengulang.
Artinya dia sujud lagi, baru setelah sujud bangun untuk melakukan duduk di antara dua sujud. Nek gak dibaleni, terus langsung iki dianggap sebagai duduk gara-gara bangun dari sujud yang pertama tadi itu loh, yang kaget. Terus sujud lagi yang kedua, diteruskan tanpa mengulang sujud yang pertama, ya nggak sah sholatnya. Jadi tidak sah sholatnya, masih ada kemungkinan sholatnya sah, tetapi dengan syarat dia mengulang sujud yang pertama, diulang. Mula niki falau rafa'a fazi'an min nahwilas akrobin a'ada mongko balenono sapa musolli as-sujud ing sujud. A'ada mongko baleni sapa musolli as-sujud ing sujud. Wala yadhuru lan ora bahaya apa idamatu wat iyadaihi, apa nglanggengno nyelehno tangan lorone musolli. Wala yadhuru lan ora bahaya apa idamatu wat iyadaihi, nyelehno apa nglanggengno nyelehno tangan lorone musolli diselehno alal ardi ing atase bumi ila sajdati tsaniyati tumeka maring sujud ingkang kaping pindho. Ila sajdati tsaniyati tumeka maring sujud ingkang kaping pindho ittifaqon kelawan sepakate ulama ai bila khilafin bainal ulama. Khilafan halin walayani liman maring wong wahama ingkang salah paham kang salah cipta sapa man fihi ing dalem yadurru fihi ing dalem yadurru fihi ing dalem napa boten oleh ing dalem yadurru ora kok ing dalem layadurru ya. Misalnya ngeten, ada orang tangannya panjang bener-bener dawa, ora kok tangan panjang istilah iku ora. Nek tangan panjang istilah kan kanggo sapa? Tangan panjang maling kan. Ini bener-bener orang tangannya panjang, artinya di atas standar lah. Misalnya standarnya wong ngadeg iku tangannya diklembrenno paling tekan apa? Tekan paha ya. Tekan paha. Dia iku tangannya iso tekan dengkul. Akhirnya begitu sujud, ya kan? Sujud kan nekuk nih tangannya. Nah, bangun dari sujud, tangannya ditempelno nang nggon nganu iki jek iso. Nek awake kan gak iso to. Jajal kowe sujud to, terus kowe lungguh tanganmu jek nemplekno. Mesti kan gegermu tetep nekuk. Nggih mboten? Lah iki gegere iso ngene, tangane jek iso nempel. Berarti lak maknane napa? Tangannya dawa. Misalnya kaya ngono, kepiye? Bagaimana hukumnya? Tidak apa-apa. Ulama mengatakan tidak apa-apa, tapi ada sebagian pendapat mengatakan itu nggak sah. Tapi itu dianggap pendapat yang keliru. Makanya di situ tadi khilafan liman wahama fihi. Yang betul nggak masalah itu. Pun wala yutawiluhu lan ora kena ndawakno sapa musolli ing julus. Wala yutawiluhu lan ora kena ndawakno sapa musolli ing julus. Duduk di antara dua sujud nggak boleh lama-lama. Lama-lama sampai melebihi waktu yang cukup dibuat zikiran yang disyariatkan di situ. Sing Rabbi firli warhamni wajiburni. Kowe iku bar iki ditambahi donga wakeh, wah gak oleh. Nggak boleh, jangan terlalu panjang. Wala i'tidalan lan ora ing i'tidal. I'tidal pun sama, tidak boleh dilakukan secara lama. Karena ini bukan bagian dari rukun tawilah. Mergo li annahuma. Karena temen setune sujud karo i'tidal. Kok sujud? Julus. Li annahuma karena temen setune julus baina sajdataini wal i'tidal iku ghairu maksudaini ora disejo karone li dzatihima kedue zate julus karo i'tidal. Bal syuri'a balik disyariatno apa karo karone julus wal i'tidal lil fasli krana misah. Kalau i'tidal itu disyariatkan untuk memisahkan antara rukuk dan sujud. Kalau duduk di antara dua sujud itu disyariatkan untuk memisah antara sujud pertama dan sujud kedua. Maka nggak boleh lama, hanya fungsinya hanya sebagai fasil saja. Mula fakana mongko ana karone apa julus lan i'tidal. Fakana mongko ana apa karone julus lan i'tidal iku qasira ini iku pendek karone. Iku qasira ini iku cekak karone. Lah nek wis ngerti nek i'tidal iku kudu sedelok, ndak boleh melebihi kadar zikir yang disyariatkan. Duduk di antara dua sujud pun sama. Lalu memaksakan dibikin panjang, memaksakan dibikin lama. Bagaimana konsekuensinya?
Fa in tawala maka lamun dawakno sapa musolli. Fa in tawala maka lamun dawakno sapa musolli ahadahuma ing salah sijine julus kalih iktidal. Didawakno disuwekno fauqa dzikrihi ing dalem sak dhuwure zikirane ahadihima. Fauqa dzikrihi ing dalem sak dhuwure zikirane ahadihima al masyru'i kang disyariatno apa zikir fihi ing dalam ahadihima. Apabila ada orang sholat saat iktidal waktunya sangat panjang melebihi kadar zikir yang disyariatkan di dalam iktidal, atau saat duduk di antara dua sujud dipanjangkan melebihi kadar zikir Rabbighfirli warhamni, melebihi itu berapa kadarnya? Qadrul Fatihati ing dalam kadare Fatihah fil iktidali ing dalam masalah iktidal, wa aqallit tasyahudi lan kelawan kadar sithik-sithike tahiyat fil julusi ing dalam linggih. Memanjangkan iktidal atau memanjangkan duduk di antara dua sujud melebihi kadar yang disyariatkan, melakukannya dalam keadaan amidan halen jarak aliman tur ngerti keharamane ya batalat mongko batal apa salatuhu apa salate musolli. Amidan halen jarak aliman tur hare ngerti keharamane batalat mongko batal apa salatuhu salate musolli. Orang salat iktidalnya terlalu lama melebihi kadar yang disyariatkan, duduk di antara dua sujud sama dibikin lama melebihi Rabbighfirli warhamni wajburni, cek ditambah kadar berapa? Kadar minimal tahiyat, maka sholatnya batal ketika dia tahu bahwa itu nggak boleh dan dia tetap sengaja melakukan, batal sholatnya. Pun wasunna lan den sunahno fi ing dalam julus, ail julusi tegese ing dalam lungguh baina sajdataini ing dalam antarane sujud loro. Wa fi tasyahudin awalin lan den sunahno ing dalam tahiyat awal. Wa jalsati istirahatan lan ing dalam lungguh istirahat, lungguh sing arep ngadeg nalika rakaat pertama atau rakaat ketiga bar sujud kedua arep ngadeg lungguh sebentar. Wa kadzalan kaya mengkono-mengkono jalsa istirahah fi tasyahudin akhirin ing dalam tahiyat akhir, tetapi inta'aqaba lamun ngiring-iringi ing tasyahud akhir apa sujud sahwin apa sujud sahwi, apa sing disunahno endi fa'ile wa sunnah naibul fa'ile wa sunnah apa iftirasyun apa lungguh iftirash. Lungguh iftirash iku kaifiyahe kepiye, teknisnya bagaimana? Biaya jelisa kelawan yen to lungguh sapa musolli, biaya jelisa kelawan yen to lungguh sapa musolli ala ka'bi yusrahu ing atase kemiren sikil kiwane musolli, ala ka'bi yusrahu ing atase ka'ab kok kemiren apa? Tungkak ya, tungkak. Ala ka'bi yusrahu ing atase tungkak sikil kiwane musolli. Ala ka'bi yusrahu ing atase tungkak sikil kiwane musolli bihai suyali kelawan sekirane nyandingi apa dhahruha jabane ikilah yusrahu nyandingi al ardo ing bumi, bokonge ditempelno tungkak sikil kiwa terus sikil sing bagian dhuwur templekno nang gone keramike nang gone mestere. Wa dian hale nyalehno kafai ing epek-epek lorone musolli, disalehno ala fakhidaihi ing atase pupu lorone musolli, di atas paha. Qoriban hale parek min rukbataihi saking dengkul lorone musolli. Bihaitsu tusamituhuma kelawan sekirane nganceri apa kafaihi ing rukbataihi kefailan bihaitsu tusamituhuma kelawan sekirane nganceri ing rukbataihi apa sing nganceri ruusul asabi'i apa pucuke pira-pira driji, apa ruusul asabi'i pucuke pira-pira driji nasyiran hale wong kang beber asabi'ahu ing pira-pira drijine musolli. Saat duduk di antara dua sujud itu sunnahnya duduk iftirash. Kaifiahnya tadi kamu pantatmu menduduki
apa namanya tungkak itu apa? Tungkak ya apa? Bahasa Indonesia tungkak niku napa? Ah ya tungkak ngono ya. Angel. Mikir kangelan. Tungkak kaki yang kiri. Ya. Terus bagian kaki yang kanan yang bagian atas itu ditempelkan ke tempat sholat. Begitu pula saat tahiyat awal, sunnah lungguh iftiras, duduk iftiras juga. Saat jalsah istirahah, jadi bangun dari sujud kedua, rakaat pertama mau melakukan rakaat kedua, itu sunnahnya duduk sebentar. Jadi bersujud aja langsung ngadeg. Rakaat ketiga pun sama, mau melakukan rakaat keempat, setelah sujud duduk sebentar istirahat. Caranya duduk iftiras baru berdiri. Begitu pula tahiyat akhir, tetapi nanti mau sujud sahwi, misalnya sholat subuh tadi lupa doa kunut, tahiyat akhirnya itu duduknya juga duduk iftiras karena nanti mau sujud sahwi. Itu sunnah. Nah saat duduk iftiras, ketika duduk di antara dua sujud itu kedua tangannya diletakkan di atas paha dekat dengan lutut, dibeber semua, jangan digenggam. Nasyiron asabi'ahu, dibuka. Qailan hale wong kang ngucap ngene, Rabbighfirli ila akhirih. Tatimmatu utawi sempurnane doa iku ngene, Rabbi do pangeran ingsun, ighfir mugi paring pangapura Tuhan li dateng ingsun. Warhamni lan mugi melasi Tuhan ing ingsun. Wajburni lan mugi nambel Tuhan ing ingsun. Nambel niku maksudnya piye? Ai aghnini. Yos digawe ora butuh ring sapa-sapa kejaba butuhe maring Gusti Allah. Warfa'ni lan mugi ngangkat Tuhan ing ingsun, ngangkat derajate. Warzuqni lan mugi paring rezeki Tuhan ing ingsun. Wahdini lan mugi paring pituduh Tuhan dateng ingsun. Wa'afini lan mugi paring muafah, paring kewarasan, tegese didono saka balak donya balak akhirat. Wa'afina lan mugi paring kewarasan Tuhan ing ingsun. Wa'fu anni ana tambane ngono nggih. Warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Lil ittiba'i krana anut Kanjeng Nabi Muhammad. Terus napa? Wayukrahu. Nah, iku bener. Gunaku yo wayukrahu. La'alla shawab wayukarriru. Kok wayukrahu ki piye? Wayukarriru digenti. Aja mbok coret tapi kowe nulis dhewe nang pinggire, mengke kode. Jadi kita itu harus punya tata krama terhadap kitab. Jadi ini yang kitab kita seperti ini, tapi bisa kemungkinan besar ini kesalahan percetakan. Yang benar kemungkinannya wayukarriru bukan wayukrahu. Wayukarriru lan bolan baleni sapa musolli ighfirli ing donga ighfirli. Mosok ighfirli malah makruh kan ya aneh. Diulang-ulangi. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwan. Ighfirlinya diulang-ulang 3 kali. Salatan kelawan ambal kaping 3. Wa sunalan din sunana apa jalsatu istirahatin, apa lungguh istirahat bi qadril julusi kelawan kadar lungguh baina sajdataini ing dalem antarane sujud loro. Lil ittiba'i krana anut maring Kanjeng Nabi Muhammad. Walau fi naflin senajan ing dalem salat sunnah. Wa in tarakaha senajan to ninggalno ing jalsatus istirahah. Sapa al imam. Wa in tarakaha senajan ninggalno ing jalsatus istirahah sapa al imam. Khilafan halenulayani li syaikhina maring guru kita Ibnu Hajar. Duduk istirahat itu disunahkan ketika mau apa? Li qiyamin krana ngadeg. Aili ajli tegese krana arai qiyam. Untuk bangun dari apa? An sujudin, saking tangi saking sujud, tetapi sujud li ghairi tilawatin, kedue liyane sujud tilawah. Disunnahkan
saat bangun dari sujud rakaat pertama atau rakaat ketiga, mau melakukan rakaat kedua atau rakaat keempat, duduk sebentar, namanya duduk istirahat. Model duduknya sama, duduk iftirash kayak tadi. Meskipun sholatnya sholat sunnah, ya, meskipun sholat sunnah. Yang disunahkan duduk istirahat itu bangun dari sujud, tapi sujud yang rukun, bukan sujud selain rukun. Apa ada sujud selain rukun? Ada. Sujud tilawah. Misalnya rakaat pertama membaca surat sing ana sujud tilawah, wasjud waqtarib, lalu dia sujud tilawah. Selesai sujud tilawah, bangun, harus langsung berdiri, jangan duduk dulu. Enggak sunnah, mukhalafatus sunnah. Li ghairi tilawatin, kedua saliyane sujud tilawah. Nek sujud tilawah tidak disunahkan duduk istirahat. Kenapa? Karena tidak kuarit dari Rasulullah. Rasulullah tidak begitu caranya. Jadi mukhalafatus sunnah, napa makruh. Tidak sunnah itu nanti berbuah hukum makruh. Wa yusanu lan den sunahno apa itimadun, apa tetanggenan. Tetanggenan iku apa ya? Bertumpu. Nah, bertumpu. Apa i'timadun bertumpu ala batni kaffaihi ing atase jerone epek-epek lorone musolli. Ala batni kaffaihi ing atase jerone epek-epek lorone musolli fi qiyamin ing dalem ngadeg min sujudin saking sujud wa qu'udin lan saking lungguh. Saat kita mau berdiri dari sujud itu kan duduk istirahat sebentar, kemudian bangun berdiri. Nah, saat berdiri itu sunnahnya untuk kuat berdiri, kamu bertumpu dengan kedua telapak tanganmu. Telapak tangannya ditaruh di tempat sholat, lagi ngadeg. Kanggo iktimat, kanggo bertumpu. Bertumpune iki napa? Batni kafaihi, ngeten ya. Kadang kan enten sing ngeten, digegem. Kayak arep tinju. Iya ora? Ngene arep ngadeg ngene. Push up. Gini dibuka. Jadi bertumpu saat mau berdiri dari sujud atau berdiri dari duduk tahiyat itu dengan kedua telapak tangan yang bagian dalam, bukan bagian luar. Bagian luar ngeten berarti. Nah, mboten ngeten. Untuk bertumpu. Tujuannya apa ya? Biar kuat berdiri. Min fi qiyamin ing dalem ngadeg min sujudin saking sujud wa qu'udin lan lungguh wa tasi'uha tuma'ninatun fi kullin minar ruku' was sujud wallahu alam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.